Loh, aku juga seumuran sama Anda loh. Enggak, ini roasting ya tadi, nanti di cut TikTok ya, itu bercanda, enggak apa-apa. Damai. Saya suka Teguh, damai. Takut, aku udah tahu video pendek. Enggak tersinggung kan? Enggak tersinggung. Aku sudah biasa. Di Twitter begitu aja aku ketawa. Komedian kok baper. Gitu. Komedian baper. Loh, iya dong. Aku kan komedian kok baper gitu. Nggak boleh dong. Buat Anda sendiri kan? Iya. Karena di Twitter ada yang baper. Loh, ngapain baper? Santai. Terus aja bro. Karena brandnya selalu masuk. Deh, segini nih aku ngomong. Sombong banget ya. Hah? Iya nggak apa-apa lah, biasa lah. Berarti aku cukup diperhatikan orang. Oh, jadi Anda tuh mau kayak Hoza ya?